Kanglei Newski nungtilgi pau yengbiriba pumnamaku Roma Ilangbamna ikoknona kurumjari. Ngarang chung ngamkhaida kapnabada manga sikre tha asiki kuntaretagi India amasung Myanmar gi tainaba ngamkhai yumbi marfu manga dagi marfu taret fawagi manungda Manipurgi yawolup singa apunba kangbu amadi Kuki group Kna-B gi marakda khotongnarakpadagi makha tarapo ina ngasisu akan mamongda kapnakibaga loinana Kna-B gi mi manga siki hairi. Official oina confirm tawba ngamdriba pawgi likun singi matung ina ngarang ngamkhai gi mafam manga da akan mamongda khotongnaki amadi makata na ngasisu ayuki pung ahumlom tabadagi Kna-B gi kangbuna landabagi thabak chatharaki amadi atopa nakandagi khut hanbadagi ayuki pung mapal fawa akan mamongda khotongnagi hairi. Drone ching sijinaduna nongthaktagi bomb ching thadarakpa mortar shell ching kapchilakpa amadi afaba makalgi nongmai sing sijinaduna landarakpa adugi pakumpiduna kamnaba adu ayuki pung mapalda loishinkiba matung tongan mamaikaidagi amuk landabagi thabak sing chathaki hairi. Manipurgi lalolup singi apunba kangbuna akan mamongda pakumpiduna ngaiha leplaga kapnakiba aduda Kna-B gi manga siki haina pawgi likun chingna fongdoragli apunbagi maikaidagi su miyo ama Leikhidre hairi. Thasigi kuntareta ahanba oina Kna-B na landarakpa matamda khut thongnabagi akan mamongda kapnakiba aduda sikiba Kna-B gi miyo singi hakchang ching sikiba mapamda taduna leiraga loinana hakchang ching adu loisinnaba honarakpada apunbagi kangbuna akan mamongda landabagi thabaktu chatharakpa oiramba yai hairi. Atopa paw amana Myanmar gi Shanghai region gi manung channa panda haina khangnaba mafamda leiba military junta gi army post amada landanaba Kna-B gi masing yamlaba miyoi sing thomjilakpada junta gi military force na rocket amadi mortar na chingba sinaduna landabada masing yamlaba miyoi sing asiana asopa nangkre hairi. Thomjilakiba Kna-B gi kangbu adu truck macha kharada asiba amadi asokpa sing puraga atuba matamda handoki hairi. Panba yabadi haukiba chahi 2021 gi February haurakpada Myanmar gi democratic oiba lengak military na paisinkibadagi Myanmar da lengak gi matakda khulai paiba amadi paidabagi irang ching hauraktuna masing yamlaba miyoi sing sikhrabani. Tamu gi lanfam kanchilakli National Unity Government ki rebel chingna Myanmar gi Tamu town question duna thamkhre. Manipur gi ngamkhai ga yamna naknana leiba Myanmar gi Tamu town asibu khudum chanaba honabada National Unity Government ki rebel ching maruina People Defense Force Kuki National Army Burma Kachin Independence Army amadi Ethnic Armed Organization na Tamu town asi question duna pakchana operation chataba hokre haina agency ki pausing na report tawri. Reporting asigi matung ina haiba Myanmar da best over rebel group sing asina Tamu town gi khama sung awang thangmada leiriba lamching tinjinduna Myanmar gi military junta army singi return forcemen ching tingnaba hotnabaga loinana Tamu town gi akoibada military junta gi Chani nationalities army gi PUSO gi outposting da lepalaitana attack sing chathari hairi. Tamu town asi junta amasung pro democracy government animakna yamna maruiba mafam ama oina lawba maramna Tamu town asi hanadagi hauna nakal animakta khudum chanchinaba honaduna lagli. Mafam asida nakal animakta akan mamongda lan choknari aduga lakadariba numit kharani asida mafam asida soknariba lan asi panchilakpa yari maramdi nakal animaki ahenba return forcemen ching mafam asida sangchilakpa haukhre haina report asina makatari. TRONGLAOBI ka tainaba Kuki kulamada mapangal kalaba bom am POKHAIKHRE May 2 2023 da haurakiba Manipur gi tamthiraba lan asigi ahanba lanpam oikiba torbung banglaga irap lamnadana leiriba TRONGLAOBI amasung masigi akoibada matam kuina bom amasung nongmagi makol tarudraba matung ngasi numidang waram pung mangaga mina kuntrani toirom tarakpada TRONGLAOBI ga naknana leiriba Terakhong sangbiga tainaba mongat Kuki kulgi mafam amada mapangal kalaba bom ama POKHAIKHRE hairi. Thakdok asigi paw TRONGLAOBI gi kunja ama amasung mafam asibu ngak selagliba kul ngakpa kangbugi unit amagi miyoi amana pawche asida phongdorakibani adumoina makatana bom pokhaiba makol natraga nongmai kaplakpagi makol na chingbadi takiba leite hairaki. Thakdok asigi matangda thajaba yaba mafamdagi fangba pawna hairibadi bom POKHAIKHRIba mafam adu matam amada mitai singi yum khara leiramlabasu lan asi haurakpadagi maitai sing amata leitraba mafamni Kuki furuki miyoi singna leikrabani hairi. Maram asina POKHAIKHRIba bom adu Kuki terrorist singna test tawduna pokhaihankiba natraga makoina plan tawduna thambadagi soidana pokhairakpa oirangani hairi. Adumoinamak thakdok asida misi mina yawbagi paw phangba ngamkhide. Moreda IM gi Cader ama Hatkhre Kuki National Army Burma gi Cader ni singnaba singna Nscn-Im gi Cader ama Moreda faraga Hatkhre hairi. Ukrul Times ta phongba paw asin hai Leikhidre IM gi Cader adugi maming Jamkhang Baifai kawi mahak salam patong dagini hairi. Mahak thasi gi kunmanga da More gi Galngam Bank hairiba Kuki kuladuda mahaki manau nupa
lamang baifai unanaba chalubada fakibani mahak fakraba matung Kna-B gi maikaidagi mahagi imung manungda lupa lakh 5 gi ration talaki senfam adu pinanaba imung manungna chenaringaida mahak Leikhidre pau tanakibani thaudu asibu Nscn-Im gi cabinet secretary amadi baifai tribe council na akanba mawongda yaningda phongdoragli ningsing bayabadi Nscn-Im baifai tribe council amadi Kuki tribal union hariba lupsing asi Kuki gi tongan civil body amadi kulai paibal lupsingda hanadagi hauna akanba mawongda yaningdaba phongdoktuna leiribani haina su pawasina makatari